Shalom, selamat pagi menyadi dalam Kristus. Selamat taun baru ngagai semua bala ke bisi ba auditorium tu enggau bala ke bisi enggau kitai nengah online streaming pagi tu. Puji Tuhan kitai ulih nyingkang ba hari ba taun ti baru. Uh, sebedau kitai uh, mula ke servis kitai, aku mai kitai sama berdiri. Uh, kitai deka muji, deka mesai ke nama Tuhan. Aram kitai besampi dulu. Apai kami di serega, Tuhan ti pemadu bekuasa, kami muji, kami nyembah ngemesaika nama Nuan. Pagi tu Apai, kami beterima kasih ketegal pemanah Nuan Apai. Kami ulah udah diberi Nuan seput ti baru lebuh maya kami dani tinduk pagi tu Tuhan. Kami ulih meda hari ti baru, kami ulih nyingkang ngagai taun ti baru Tuhan ulih pengasih Nuan Tuhan. Ulih pengerindu Nuan ke kami Tuhan peluang kesempatan ke diberi Nuan ngagai kami tu Tuhan. Tuhan pagi tu tatak kami enggau kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan. Isi kami apai lebuh maya kami ti uh, ninga jaku Nuan lagi Tuhan. Isi kami ngambika kami mereti utai ti deka dipadah Nuan nengah uh, bateri kami lagi pagi, uh, pagi tu Tuhan. Ngambika jaku Nuan Tuhan tau nyadi Jaku ti tumbuh dalam pengidup kami ngerembai dalam pengidup kami mega Tuhan. Terima kasih Tuhan kami nyerah awak tu nyerah ke servis kami tu ari pun tu nyentuk ke ujung lagi Tuhan nuan beserta enggau kami apai. Terima kasih Tuhan kami nyerah sampi tu apai ngagai jari kudus nuan dalam nama Jesus kami dah besampi. Amin. Haleluya. Haleluya Apai. Terima kasih Tuhan. Pengadang kami semina ba Tuan siku aja Apai. Laban Nuan Tuhan pemendar kami Apai. Nuan Tuhan ti patut dimulia kami Tuhan. Nadai Tuhan bukai dalam pengidup kami. Tuhan ti beri pengidup ti meruan. Tuhan ti penuh pengerindu Apai. Pagi tu Tuhan, kami deka ngemuliaka nama Nuan Tuhan. Kami deka ninggi-ninggika Nuan. Kami nyerah pengidup kami nyadi piring puji Tuhan ti dibai kami ngagai Nuan Tuhan. Taja kami nemu kami orang ti enda layak di mua Nuan Tuhan, tang pengasih Nuan Tuhan ngemendarka kami datai semak enggau Nuan Tuhan. ti manah Pai. Pagi tu Apai, Nuan tetap manah enggau kami Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya Tuhan. Duduk. Shalom. Selamat taun baru. Kitai besampi awakka Tuhan terus menuh kitai enggau pengerindu enggau pemaik dalam pengidup kitai. Amen. Lalu aku sekali agi ngelaluka penatai semua kitai kelebih agi kita ke baru enggau kami besembiang ditu neh. Bisi kita ke baru ditu baru enggau kami? Ti bisi selamat datai kami ngelalu kita enggau ati ti gaga neh. Kitai ke pagi tu dalam musin Epiphany nyadi sehari tu iya nya hari Minggu Epiphany lalu theme tauka tema kitai ke sehari tu iya nya kebuah kitai patut andal. Kitai belabuh enggau servis sembiang kitai tu enggau belemati ke genteran jaku ti diambi ari Matthew Bagi dua ayat sepuluh enggau 11 ti munyi tu. Lebuh sida meda bintang nya, sida gaga amat ati. Sida tama ngagai rumah nya lalu meda anak mit nya enggau indai iya Maria. Sida besugang lalu nyembah iya. Udah nya, sida muka Ma sida lalu meri ngagai iya emas, menyan enggau mur. Tuhan bisi enggau kita lalu sama enggau kita mega. Sama-sama kitai nyediaka ati kitai enggau sampi penuchi tu. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambi kami tau rinduka Nuan, kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasihka kita, ngampun kita, lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Diatu kitai bediri, kitai nyebut Kriya kitai ke pagi tu. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai diatu nyebut mulia dalam endur ti pemadu tinggi. Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi. Selamat nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Kristus Anak Tunggal Allah Apai, Anak Nuan ti muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus Kristus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Diatu kitai ngenjukka sampi kitai ke minggu tu, sama-sama kitai nyebut, Tuhan ti Pemadu Bekuasa, ari pengada Anak Nuan meri kami penampak baru ti datai ari Jaku ti nyadi mensia, lalu ngayanka pengerindu Nuan ti genap. Saup kami bejalai dalam penampak Iya, lalu diau enggau pengerindu Iya ngambika kami nemu sepenuh Iya pemesai pengandal Iya, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai. besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, ari diatu datai ke belama maya. Amen. Diatu kitai ningaka bacha. Bacha pagi tu diambi ba Penyanggup Lama, Isaiah 60 ayat satu ngagai enam. Angkat, Jerusalem, lalu manchar baka matahari. Mulia Tuhan manchar ngagai nuan. Semua bansa bukai deka diembap pemetang, tang penampak Tuhan deka manchar ngagai nuan. Penampak mulia Iya deka meruan enggau nuan. Semua bansa deka datai ngagai penampak nuan, lalu bala raja deka datai ngagai penampak ari nuan ti baru. Perening ngagai utai ti ngelingi nuan, lalu peda utai ti nyadi. Bala nembiak nuan begempuru laban sida deka pulai baru ngagai menua sida empu. Bala anak lelaki nuan deka datai ari menua ti jauh. Bala anak indu nuan deka dibai baka ke mai anak mit. Nuan deka meda iya, nuan deka meda nya, lalu ati nuan deka penuh laban pengaga. Nuan deka getar-getar gagit ati, pengaya semua bansa deka dibai ngagai nuan. Pengaya sida deka datai ari tasik luar. Rintai bala unta deka datai ari Midian enggau ari Ipoh. Sida deka datai ari Sheba, mai emas enggau menyan. Orang mayuh deka madahka berita ti manah pasal utai ti udah dikereja Tuhan. Tu jaku Tuhan. Bacha kedua diambi ba Efesus tiga ayat satu sampai 12. Nya kebuah aku patut nyadi orang ti Orang jil Jesus Kristus ke pengujung kita orang bansa bukai. Kita tentu udah ngingat pasal Allah Taala ke udah, ulih pengasih Iya, meri aku pengawa ke penguntung kita. Enggau pasal jalai ministri nya udah dipadahka ngagai aku ngena pemandang. Munyi ti udah ditulis aku Mimit. Lalu kita macha tu. Nya kebuah kita meretika utai ti ditemu aku pasal misteri Kristus. Misteri ti nadai udah kala dipandangka ngagai bala anak mensia ba serak ti bukai, baka ti udah dipandangka Roh Kudus diatu ngagai sida rasul iya ti kudus enggau ngagai sida nabi. Misteri nya baka tu, Ulih Berita Manah, orang bansa bukai udah dibai sama enggau orang Judah bempu pesaka nyadi raban tubuh iya nya, lalu sama enggau bempu utai ti udah disemaya dalam Jesus Kristus. Aku nyadi ulun Berita Manah tu ari pengasih Allah Taala. Pengasih ti udah diberi ngagai aku, ti udah kuasa Iya dikereja dalam aku. Taja pen aku tu orang ke pemadu mit ari semua nembiak Tuhan, pengasih tu udah diberi ngagai aku, nya iya nya nusui ngagai orang bansa bukai pasal pemesai pengawa Kristus. Lalu mai semua bansa nemu misteri iya ti dilalaika sejeman-jeman tu dalam Allah Taala, ke ngiga semua utai. Ngambika diatu ulih eklisia, semua penemu dalam Allah Taala dipadahka ngagai bala perintah enggau kuasa ti di langit. Nitihka juluk ati Iya ti meruan belama iya, ti udah dipejalaika Iya dalam Jesus Kristus, Tuhan kitai. Dalam Iya, enggau ulih pengarap kitai ke Iya, kitai berani sereta kempang ati datai ngagai Allah Taala. Tu jaku Tuhan. Aram kitai sama bediri. Bacha Injil ke pagi tu diambi Saint Matthew bagi dua ayat satu sampai 12. Muliaka Kristus pengelepas kitai. Lebuh Jesus ada di negeri Bethlehem dalam menua Judea, Lebuh rambau Herod nya raja, nyadi raja, orang ke pandai datai pasal bintang datai ari timur ngagai Jerusalem. Ko sida nanya, Dini alai anak mit ke deka nyadi raja orang Judah ada? Kami bisi meda Bintang iya pegari di timur, lalu kami datai deka nyembah iya. Lebuh Raja Herod ninga nya, iya enggau semua orang ti Jerusalem lalu irau ati. Iya lalu ngempuruka semua tuai imam enggau sida pengajar Adat, lalu nanya ngagai sida endur alai Kristus ada. Ko sida madah ngagai iya, Di negeri Betlehem dalam menua Judea, laban utai tu udah ditulis siku nabi, Nuan Betlehem, ti di menua Judah, nuan ukai negeri ti pemadu mit enti dibandingka negeri Enggau perintah ti bukai di menua Judah. Laban ari nya nuan deka datai siku perintah ti deka nyadi pengibun nembiak Aku Israel. Herod lalu ngesan orang ke pandai pasal bintang nya lalu nemu ari sida maya bintang nya pegari. Lalu, iya lalu ngasuh sida mupuk ngagai Jerusalem, Betlehem. Ku iya, Mumpuk meh kita lalu giga enggau bebendar endur alai anak mit nya. Lalu, lebuh kita udah tetemuka iya, padahka ngagai aku, ngambika aku ulih mega datai lalu nyembah iya. Sida lalu mupuk lalu bintang ti udah dipeda sida di timur bejalai di dulu ari sida datai ke iya nyau ngetu ari atas endur alai anak mit ada. Lebuh sida meda bintang nya sida ga amat ati. Sida tama ngagai rumah nya lalu meda anak mit nya Enggau indai iya Maria, sida besugang lalu nyembah iya. Udah nya sida muka mak sida lalu meri ngagai iya emas, menyan enggau mur. Sida lalu pulai ngagai menua sida empu nengah jalai bukai laban sida udah diberi jaku tangkan dalam mimpi. Enda nagi sida iya pulai ngagai Herod. Tu Injil Kristus Tuhan kitai. Okay, duduk semua. Okay, besampi kitai. Apai ti kasih, terima kasih ke taun 2021. Lalu kami mega beterima kasih Tuhan ke taun baru. taun 2022 tu. Apai, kami mega beterima kasih ngagai Nuan ke penatai Anak Nuan Jesus Kristus ti udah diadaka di menua Bethlehem ngambika Iya ulih nyelamatka kami. Nyadi Apai ke pagi tu aku besampi minta Nuan ngiring aku Apai. Ngiring aku ngenataika jaku Nuan ngambika jaku nya ulih mai kami lebih agi semak enggau Nuan nengah Anak Nuan Jesus Kristus. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus ti kudus aku udah besampi. Amen. Okay, shalom. Selamat pagi enggau selamat taun baru taun 2022. Nyadi pagi tu bacha kitai agi besangkut paut enggau pengada Tuhan Jesus Kristus. Nyadi enti kitai beratika bacha kitai tadi, dia kitai ninga bisi tiga iti chara mensia meri respon tauka tiga iti chara mensia nerima pengada Tuhan Jesus. Nyadi chara ti kedua nya chara ti enggai, ti endur mensia ngenggaika Jesus. Sida enda rindu, sida irau ke pengaga iya. Nya chara ti keterubah. Nyadi chara ti kedua tau dikumbai kitai chara ti indifferent. Iya nya chara ti enda ibuh, chara ti enda beduli, chara ti enda gagit, enda gagau ke penatai Tuan Jesus Kristus. Lalu iya ki ketiga nya, iya nya chara ti nerima pengada Jesus enggau pengaga enggau pengandal. Nyadi enti kitai beratika bacha kitai pagi tu, kitai ninga Raja Herod enggau kunchu-kunchu iya. Lebuh sida ninga pasal pengada raja menua Judah, raja bansa Israel, sida iya irau. Nama kebuah irau? Laban sida ngenggaika raja nya. Sekeda sida iya benci, bisi mega ringat lalu balat irau. Nyadi Herod irau laban iya enda nemu sapa Jesus nya ti bendar. Iya ngumbai Jesus nya is a threat to him. Iya ngumbai Jesus nya raja ti sebaka enggau raja bukai. Nyadi Herod irau laban maya nya iya raja. Lalu enti bisi siku da raja ada. Nyadi secara automatik ba runding iya, dudi ari raja nya tentu deka numbangka perintah iya, tentu deka nganti iya nyadi raja. Lalu nya utai ki dikirauka Herod. Nyadi Herod irau laban iya enda nemu. Iya enda nemu Jesus tu ukai raja politik. Iya enda patut irau laban Jesus nya ukai raja dunya tu. Tuju iya datai ukai deka ngerampas perintah, ukai deka numbangka perintah Herod, ukai deka nganti iya nyadi raja. Kebuah pia laban Jesus nya Raja menua serega. Laban iya Raja ti merintah roh. Nyadi enti nunda, Orang baka Herod enda patut irau laban tuju Jesus datai ukai deka numbangka perintah iya. Jesus datai laban deka nyelamatka semua mensia. Iya deka nyelamatka kitai ari tanchang kuasa dosa, ari kuasa pemetang. Nyadi Jesus mega datai ke orang ki baka Herod. Laban Herod mega begunaka Jesus. Tang penanggul iya, Herod enda nemu nya. Nyadi kitai anang baka Herod ti enda nemu pasal sapa Jesus ti bendar. Nyadi ketegal nya tiap iku kitai orang Kristian patut belajar sereta rindu macha Bup Kudus enggau bup pasal pengarap ngambika kitai enda saru penemu pasal sapa Jesus nya ti bendar enggau pasal misyen iya. Nyadi beguna endar kitai macha Bup Kudus. Nyadi di Kuching tu bisi siti gerija ti dikumbai The Kingdom of Christ. Munyi iya manah didinga kitai gerija nya. Tang penanggul iya orang ti dalam gerija nya enda diasuh ketuai gerija sida iya macha Bup Kudus. Nama kebuah ku sida iya, oh takut ke kita salah interpret. Nyadi aku bisi ngelala orang dia. Nyadi ku sida iya, Jesus udah datai, Apai udah datai. Enda ibuh agi kitai nganti iya laban iya udah datai, udah bisi enggau kitai ditu. Nyadi ajar ti baka nya ajar ti chukup salah. Nama kebuah iya salah? Laban orang ti ba gerija nya nadai dikemendarka macha Bup Kudus. Semina bala ketuai gerija aja tau macha Bup Kudus. Lalu sida iya semina ninga ari bala ketuai gerija. Nya utai ke dipadahka ketuai gerija, nya meh utai ke dikarapka sida. Tang kitai enda patut baka nya. Tiap iku kitai orang Kristian patut belajar terus ari Bup Kudus. Laban kaul kitai enggau Tuhan nya kaul ti personal. Enti kitai diiring Roh Kudus, Roh Kudus deka meri kitai pemendar. Lalu beguna endar kitai nemu pemendar, laban semina pemendar nya aja ke ulih ngelepaska kitai. Semina pemendar ti ulih muai semua penanggul pasal kitai mensia ti ditanchang kuasa dosa. Semina Tuhan Jesus aja, semina pemendar pasal Iya aja ti ulih meri kitai pengidup ti selamat. Nyadi nya chara ti keterubah, iya nya mensia ti ngenggaika Jesus. Mensia ti irau lebuh sida ninga pasal penatai Tuhan Jesus. Nyadi chara ti kedua nya mensia ti indifferent. Ki endur sida taja sida bisi ninga Tuhan Jesus datai tang sida enda ibuh. Sida enda beduli. Sida enda gagau. Sida enda gagit. Nyadi utai ti ngenyinukka kitai iya nya orang ti enda beduli nya, orang ti enda ibuhka Tuan Jesus sereta enda gagauka pengada iya, nya orang ti amat nemu Bup Kudus sereta nemu pasal Kristus ti deka datai, pasal Juruselamat ti disemayaka Allah Taala. Nyadi utai ki ngenyinuka kitai iya nya sida ti indifferent tu, ti enda gagau tu, iya nya bala tuai pengarap enggau sida pengajar adat bansa Judah. Orang ti expert ari segi pengarap sida iya enda gagauka Tuhan Jesus. Sida nemu ayat ari Bup Kudus. Sida iya nemu dini raja nya deka datai. Sida nemu pasal Nabi Mikah ti madahka Messiah nya deka ada di negeri Daud, negeri ti endur Raja Daud ada, iya nya ba menua Betlehem. Tang sida enda gagau. Sida enda rami gaga ati. Nyadi taja pen sida nganti penatai raja nya. Tang lebuh raja nya datai, sida enda ngelala iya. Nyadi sida enda ulih nerima raja nya laban ku sida iya, ba pikir sida iya, lebuh raja nya datai iya patut diau ba istana. Tang lebuh Jesus datai, iya nadai diau ba istana. Iya ada ba kandang domba, tempat ti chukup kamah, tempat ti bebau. Nyadi sida nganti raja ti terus bekuasa baka Herod. Sida nganti raja enggau juruselamat ti deka nyaup sida numbangka perintah Rome. Sida nganti menganti. Tang udah raja datai, sida iya enda ngelala iya. Nyadi sekeda ari sida tu bisi nyukung sereta rinduka Raja Herod. Laban Raja Herod nya manah, manah ke sekeda bansa Israel. Taja pen iya raja ti kejam tang iya bisi ngereja pemanah. Mayuh bansa Judah maya nya rinduka iya laban Raja Herod tu bisi nulung bansa Israel ngemanahka rumah ti endur sida sembiang. Nyadi sekeda ari bansa Judah mega sida nganti raja ti bekuasa politik. Sida iya nganti raja perang, raja ti sebaka enggau Raja David. Tang sida iya salah. Sida salah laban Jesus nya ukai raja politik ti datai deka numbangka perintah Rome lalu muai Raja Herod nyadi raja di menua Israel maya nya. Nyadi ba mata Allah Taala, perintah menua Rome nya is not the problem. Ba runding Allah Taala, perintah Rome nya ukai munsuh Allah Taala numbur satu. Lalu nya ukai kebuah Jesus datai. Nyadi munsuh Allah Taala numbur satu iya nya kuasa pemetang. Iya nya dosa ti ngulun ti nanchang kitai mensia. Nyadi tuai pengarap enggau pengajar adat bansa Judah maya nya, sida iya salah fokus. Sida meri fokus ngagai perintah Rome ti kolonais menua Israel maya nya. Tang fokus Allah Taala ukai ba perintah Rome. Fokus Allah Taala nya ba munsuh mensia ti pengabis besai, iya nya kuasa pemetang, iya nya dosa ti mai pemati. Nyadi perintah Rome taja pen iya ulih mai pemati tubuh kitai ti fizikal tang iya nadai ulih mai pemati ti meruan belama iya. Tang dosa ulih. Lalu ketegal dosa, kitai mensia beserara enggau Allah Taala. Nyadi kitai ti beserara enggau Allah Taala nya nya dikumbai pemati roh. Nyadi tu meh penanggul mensia ti pemadu besai. Perintah Rome nya ukai penanggul ti pemadu besai. Nyadi Jesus datai ngambika iya nyelamatka kitai. Lalu ketegal nya Nabi Isaiah ti kitai beratika bacha kitai pagi tu ari bup Isaiah. Nabi Isaiah ngumbai Jesus nya penampak Tuhan ti manchar ngagai semua mensia. Nyadi tu meh utai ti patut dikegagaka kitai laban penampak nya meri kitai pengidup ti meruan, pengidup ti enda nemu abis. Lalu ba bup Nabi Isaiah tu mega, iya nya bacha agi diungkup ke sehari tu, iya bisi begendera. Lalu madah ke dudi hari mensia mayuh ari serata dunya enggau semua bansa deka datai magang ngagai penampak nya. Nyadi kadang-kadang lebuh kitai beratika leka jaku nya kitai asa laban kitai nemu agi mayuh bala kitai ti bedau nemu Kristus, bedau nerima Iya. Tang kitai mega patut nemu dudi hari semua mensia di serata dunya deka ngelala sapa Jesus nya ti bendar. Nyadi lebuh iya datai baru, iya deka ngakim enggau merintah dunya tu. Lalu maya nya semua mensia deka meda iya magang. Kitai nadai ulih belalai, enggai kitai meda Jesus pan tepaksa kitai meda Jesus maya nya. Enda kitai ngaku iya Allah Taala, tepaksa mega kitai ngaku iya maya nya. Laban maya nya kitai ngelala Iya nya Allah Taala ti bendar, Allah Taala ti udah datai nyadi mensia. Nyadi chara ti ketiga, chara ti ketiga mensia nerima pengada Jesus nya enggau chara ti pengaga. Chara ti rindu. Nyadi orang ti gaga tu ukai bala tuai pengarap. Nya utai ke ngenyinu ke ati kitai. Ukai bala pengajar adat. Nyadi sida ti gaga nya bala astrologis. Ukai astrologer, lain reti dua iti jaku tu. Astrologer nya tadi orang ke mansik nasib. Tang astrologis nya orang ti pandai pasal bintang. Nyadi sida tu datai ari timur. Nyadi Bup Kudus nadai tentu nyemetak madah ngagai kitai sapa bala orang ti pandai pasal bintang tu. Tang orang ti mansik Bup Kudus, sida melabaka bala orang ti pandai bansa pasal bintang tu iya nya peturun bansa Judah. Ti endur aki ini sida kelia 600 taun sebedau Jesus ada ditabanka ngagai menua Babilon. Nyadi sida iya pechaya bala astrologer tu peturun bansa Judah ti debai rari depejal rari ngagai menua Babilon. Nyadi sida tu bisi belajar pasal Bup Kudus bansa Judah ti madahka pasal penatai Messiah ti deka ada ari bansa Israel. Nyadi kitai mega pechaya, bala astrologer tu tadi, astrologist tu tadi mega bisi nerima mesej ari Allah Taala. Sida nerima mesej ti special ti ngasuh sida iya nemu pasal pengada Juruselamat. Nyadi taja sida diau jauh, taja sida iya diau di Babilon, di timur menua Israel, tang sida bejalai. Nyadi ari bacha kitai tadi lebuh sida datai di Jerusalem, Taja pan sida nemu Messiah deka datai tang sida iya enda nemu nadai ngembuan penemu ti nyemetak nyadi sida nanya. Ku sida, Dini alai anak mit ti deka nyadi raja orang Judah ada? Laban kami bisi meda bintang nya pegari di timur, lalu kami datai deka nyembah iya. Nyadi ari tu kitai meda, Sida nya ukai semina kiruh ngiga Messiah ti ada, sida mega nerima pengada iya enggau chukup pengaga, datai ke sida sanggup nyembah iya. Nyadi lebuh sida datai ba tempat Jesus, sida chukup gaga ati. Nyadi kitai ninga sida tama ngagai tempat ke endur Jesus ada. Lalu lebuh sida meda anak mit nya, lebuh sida meda indai iya Maria, Sida besugang, sida meremi nyembah iya. Nyadi udah nya sida iya muka ma sida iya lalu mantaika pemeri nya. Ya, sida bisi tiga iti pemeri. Sida iya meri Jesus nya emas. Sida mega meri iya menyan enggau mur. Nyadi pemeri tiga iti nya semua bisi reti magang. Nyadi tu ngayanka sida tu orang ti ukai semina nemu sereta pandai. Tang mega sida diiring ulih Roh Kudus, ti alai sida mai pemeri ti bisi besangkut paut enggau misyen Tuhan Jesus. Sida meri Jesus mas, menyan, enggau mur nyadika pemeri sida. Nyadi si pemeri tu tadi mar, kitai nemu emas tu mar. Nyadi pemeri tu mar ba sida tang sida tetap meri ngagai Jesus. Laban reti pemeri nya besai. Lalu pemeri nya setimpal enggau status Jesus ti Raja enggau Allah Taala. Nyadi reti emas nya Nya ngayanka Jesus nya raja. Tang iya ukai raja ti setanding enggau Herod. Tauka Herod enda setanding enggau iya. Laban iya jauh lebih besai ari Herod. Jesus nya meh Jaku Allah Taala, ti ari pun udah enggau Allah Taala lalu iya endang Allah Taala. Lalu Jaku nya nyadi mensia, ti dikumbai kitai Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala ti Pemadu Bekuasa. Nyadi, Jesus ti Allah Taala mega bisi disebut ba Bup Pemandang, ti madahka Jesus nya Raja atas semua raja, Tuhan atas semua tuhan. Iya ukai semina mensia, tang Iya Allah Taala ti nyadi mensia. Nyadi nama reti nya ba kitai? Reti nya Jesus nya meh Allah Taala ti ngiga kitai mensia. Iya enda nganti kitai mensia ngiga Iya. Lalu sebedau kitai mensia ngiga Iya, Iya udah dulu ngiga kitai. Iya ngiga kitai, Iya madahka kitai beratus taun sebedau Iya ada, Iya udah madahka diri kebuah Iya ada lalu dini endur Iya deka ada. Nyadi semua tu udah dikamaika magang lebuh Jesus ada di menua Betlehem. Nyadi pengada tu ngayanka Allah Taala chukup rinduka kitai mensia. Ngambika kitai enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Nyadi tu meh kebuah sida ti pandai pasal bintang ari timur ngiga iya, lalu sida gaga. Laban sida meda pemeri ti amat besai ari Allah Taala. Ingat kitai ke maya kitai pre-Christmas recording. Ke endur kitai ngena tim tu. Jesus nya pemeri ti amat besai ari Allah Taala. Iya nya Allah Taala enda ngalau Anak Iya. Tang Iya ngirumka Iya ngagai kitai ngambika kitai bulih selamat. Nyadi bala orang ti pandai pasal bintang tu tadi gaga ati ketegal nya. Laban sida meda pemesai pemeri ari Allah Taala. Nyadi ketegal nya kitai mega patut sama gaga enggau sida. Laban Jesus ukai semina datai ke bansa Israel aja, tang iya mega datai ke semua mensia. Iya mega datai ke Bansa kitai Dayak, bansa kitai Iban enggau bansa bukai ba menua kitai di Sarawak ditu. Nyadi nya kebuah Jesus nyebut ba Matthew 28 ayat 19, laban tuju iya datai ukai semina nyadi raja orang Judah. Tang iya mega deka nyadi Raja ke semua mensia. Nyadi ba Matthew 28 ayat 19, Jesus ngasuh bala murid iya bejalai ngagai semua bansa lalu ngaga sida nyadi murid iya. Nyadi munyi ke sebut aku tadi, taja Jesus nya dikumbai Raja orang Judah, tang iya jauh lebih besai ari nya. Laban asal iya Allah Taala, lalu ketegal nya iya dikumbai Raja ke atas semua raja, Tuhan ke atas semua tuhan. Nyadi pemeri ti kedua ti diberi sida ti datai ari timur nya menyan. Ti kitai besembiang ba Saint Thomas Cathedral orang dedin bisi sembiang ngena menyan. Nama reti nya tadi? Menyan nya tadi lebuh iya ditunu iya ngeluarka asap. Lalu lebuh asap nya niki Ba tradisyen bansa Judah, nya ngayanka peminta kitai, sampi kitai, puji kitai udah datai ngagai Allah Taala. Nyadi, menyan nya pemeri ke Allah Taala, lalu tu ngayanka orang ti pandai pasal bintang nya ngaku Jesus nya Allah Taala. Nya kebuah sida sanggup nyembah Iya. Taja pen maya nya Jesus agi mit, lalu gali dalam dulang, tang sida sanggup meremi ngagai iya lalu nyembah iya. Nyadi ba bup Pemandang, Jesus bu ngaku diri endang Allah Taala. Ku iya, Aku tu pun enggau pengujung, tauka Alfa enggau Omega. Iya nya Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Iya ti diatu, Iya ti udah, enggau Iya ti deka datai. Nyadi, laban Iya Allah Taala ti Bekuasa, nadai utai ti enda ulih dikereja Iya. Tu nyengkaum datai nyadi anak mit. Ngena chara dikandungka, ngena chara diadaka. Nyadi Allah Taala nyadi mensia tauka ngayanka diri nyadi mensia nya ukai utai ti baru dalam Bup Kudus. Ti kitai macha penyanggup lama ba pemungkal, kitai ninga Allah Taala bejalai berandau enggau Adam enggau Awa ba kebun Eden. Kitai mega ninga cherita ti endur Allah Taala ngayanka diri ngagai Abraham. Iya ukai semina ngayanka diri ngagai Abraham, tang iya mega makai begulai enggau Abraham. Kitai mega bisi ninga cherita ti endur Allah Taala ngayanka diri ngagai Jakop lalu bibat enggau Jakop. Nyadi utai tu anang ngiranka kitai. Laban Allah Taala mega ngayanka diri dalam tubuh Jesus Kristus ngagai bansa Israel enggau ngagai orang Rome maya nya kelia. Nyadi bala murid Jesus enggau orang Kristian ti keterubah iya kelia nya saksi ti kala meda Allah Taala ayan dalam tubuh mensia Jesus Kristus. Nyadi tu ngayanka Jesus nya endang Allah Taala taja iya ayan dalam tubuh mensia. Lalu Jesus mega nyemetak mendar madahka iya nya Allah Taala enti kitai meda ba bup Pemandang bagi 21 ayat tujuh. Ke endur Jesus bisi bejaku munyi tu, Orang ti menang deka nerima pesaka tu ari aku, lalu aku deka nyadi Allah Taala sida, lalu sida deka nyadi anak aku. Nyadi dinga kitai ditu Jesus ngaku diri Allah Taala, Aku deka nyadi Allah Taala sida. Sapa sida tu? Iya nya orang ki menang, ki deka nerima pesaka ari iya. Nyadi orang ti menang tu ku Jesus nya orang ti udah ngalahka kuasa pemati ulih pengarap sida ke Jesus. Ti udah mati sereta udah angkat idup baru ari mati. Lalu enti kitai arap. Taja pen kitai bedau di serega, tang ba mata Tuan Jesus, kitai udah bulih pemenang. Lebuh nuan datai sehari tu ngagai gerija, nuan arap, nuan ngaku, nuan nerima Jesus nya Tuhan enggau Juruselamat nuan. Nuan nya orang ti udah menang. Nyadi tu meh utai ti patut digagaka kitai. Laban nya pengadang kitai. Laban kitai udah menang dalam Jesus Kristus. Taja pen kitai deka mati ba tubuh kitai, tang kitai mega nemu kitai deka diangkatka lebuh Jesus datai sereta ayan di atas remang. Lalu maya nya kitai deka betemu enggau Iya. Lalu begulai enggau Iya belama-lama di menua serega ti enda nemu abis. Nyadi enti Jesus enti Jesus nadai datai nyadi mensia, kitai agi bemunsuh. Kitai agi beserara enggau Allah Taala ketegal dosa kitai. Nama kebuah? Kebuah iya laban Allah Taala nya kudus. Lalu Allah Taala ti kudus iya enda ulih begulai enggau dosa kitai. Allah Taala nya enda compatible enggau dosa. Allah Taala kitai allergic ke dosa kitai. Nyadi ketegal kitai mensia bedosa, enti kitai bedau ditebus, enti kitai agi dalam dosa, kitai enda ulih begulai enggau Allah Taala ti kudus. Lalu ketegal nya kitai beserara enggau Iya. Nyadi lebuh kitai beserara enggau Allah Taala, kitai nya tadi mati dalam roh. Nyadi laban Allah Taala nya kudus, Iya benci ke dosa. Lalu ketegal dosa, kitai ukai semina beserara enggau Allah Taala, tang kitai bebunsuh enggau Allah Taala. Tang taja baka nya, taja Allah Taala benci ke dosa kitai, tang Iya rindu ke kitai. Iya enda benci ke kitai. Nyadi ketegal nya, ketegal pengerindu Iya taja kitai bedosa, Iya ngasuh Anak Iya datai nyadi mensia. Ngambika ulih Iya ti meri nyawa diri mati di atas kayu regang, Meri nyawa diri nyadi genselan ke dosa kitai, Iya nebus kitai ari dosa. Nyadi tu meh tuju Jesus datai ngambika ngambika iya ulih nyadi genselan ke pengampun dosa kitai. Nyadi tu mega reti pemeri mur ti diberi orang ti pandai pasal bintang ti ngusung Jesus maya iya ada. Mur nya nandaka pemati Jesus. Laban mur nya rempah. Rempah ti tekena orang ngawit bangkai ngambika bangkai nya lubah but. Nyadi pemeri tu ngayanka pemesai pengerindu Kristus ke kitai, datai ke iya sanggup mati ketegal kitai. Nya kebuah Jesus bisi bejaku munyi tu. Nadai orang ngembuan pengerindu ti besai agi ari tu. Datai ke iya sanggup nyerahka nyawa diri ke pangan iya. Nyadi ditu Jesus bejaku pasal pengawa enggau misyen iya. Iya nya, iya nyerahka nyawa diri laban pengerindu iya ti amat besai ke kitai. Nyadi pengerindu nya tadi nadai ulih dibandingka kitai enggau pengerindu-pengerindu bukai. Reti nya pengerindu ti diayanka Jesus ba kayu regang nya pengerindu ti nadai tanding. Lalu ketegal tu kitai nadai bisi kebuah enda andal. Kitai nadai bisi kebuah irau baka Herod ti irau ke pengada Jesus. Kitai mega nadai kebuah enda ibuh sereta enda kiruh ke pengada Jesus. Iya ke bendar, kitai bisi kebuah ti besai. Kebuah ti amat besai kitai patut rami, kitai patut andal. Laban Juru Selamat dunya, iya nya Kristus ti Tuhan, iya udah datai. Nyadi udah orang ti pandai pasal bintang nya tetemuka Jesus, udah sida ngayanka pengaga ati sida ke pengaga iya, sida mulaika diri empu ngagai menua diri. Tang sebedau sida pulai, sida enda madah ngagai Herod dini endur anak mit nya ada. Sida enda nitihka peminta Herod ti minta sida madah ngagai iya dini endur anak mit nya ada. Tang sida mulai kediri ngena jalai bukai, laban sida udah dipadahka Allah Taala dalam mimpi. Kebuah pia, laban tuju Herod deka nemu dini endur Jesus nya ada, ukai ketegal laban Herod gaga, ukai ketegal laban Herod rindu, ukai ketegal iya deka nyembah iya, tang munyi kir padah ku tadi, laban ba mata Herod, Herod nganggap anak mit nya orang ti tau numbangka perintah iya. Nyadi tuju Herod deka nemu dini endur anak mit nya ada laban iya deka munuh anak mit nya. Nyadi ketegal nya Allah Taala ngelalau bala orang ti pandai pasal bintang ngena jalai bukai lebuh sida mulai kediri. Nyadi dalam pengidup kitai, kitai ulih belajar ari orang ti pandai pasal bintang tu. Udah sida tetemuka Jesus, sida pulai ngena jalai bukai. Nyadi kitai orang Kristian mega patut pia udah kitai tetemuka Jesus. Udah kitai tetemuka Jesus, kitai enda patut agi nitihka jalai lama, pengarap lama, tauka jalai ti enda senutuk enggau ajar Bup Kudus. Kebuah pia, laban Jesus nya meh jalai. Semina iya aja jalai. Iya meh pemendar enggau pengidup. Reti nya enti enda ketegal Jesus, kitai nadai jalai bukai ngagai Allah Taala. Semina Jesus aja meh jalai ti patut ditengah kitai laban iya nya ukai semina jalai. Tang iya mega pemendar enggau pengidup. Lalu enti kitai enda nengah jalai Jesus, Kitai nadai bulih pemendar enggau pengidup. Enti kitai nitihka jalai Herod, kitai belaban enggau peneka, kitai belaban enggau pengawa Allah Taala ti ngirup ngirumka Anak Iya nyadi Juruselamat kitai. Lalu enti kitai nitihka jalai bala tuai pengarap enggau pengajar adat orang Judah maya nya kelia, Kitai mega nadai bulih pemendar enggau pengidup. Laban taja sida nemu pasal pemendar enggau pengidup tang sida nengah jalai ti salah ti ngelaban plan Allah Taala ngirumka Anak Iya nyadi Juruselamat kitai. Nyadi kitai patut nitihka jalai ti ditengah sida ti pandai pasal bintang ti datai ngagai Jesus. Taja sida datai ari jauh tang sida nengah jalai Jesus. Sida nitihka Jesus. Sida nerima Jesus nyadi Tuhan enggau nyadi Juruselamat sida. Nyadi diatu kitai bisi kebuah ti besai kitai patut andal, kitai patut gaga sereta ransing laban Allah Taala udah datai nyadi mensia. Iya datai nyadi Tuhan enggau Juruselamat kitai. Iya mega datai nyadi pangan kitai. Nyadi lebuh aku tingatka leka jaku pangan nya, Aku tingatka lega leka lagu ke nyebut munyi tu, What a friend we have in Jesus. Nyadi tu ngayanka pengerapat kaul ti digaga Tuhan ngagai kitai. Taja pen Iya nya Tuhan enggau Allah Taala tang Iya nganggap kitai tu pangan Iya. Iya nganggap kitai menyadi Iya. Iya mega nganggap kitai anak Iya naka meh pemesai pengerindu Allah Taala kitai ti bekuasa tang sanggup nurun ngagai dunya tu ngangauka kitai baka pangan Iya, menyadi Iya enggau anak Iya. Iya udah meri diri ketegal pengerindu Iya ti amat besai ke kitai. Nyadi ketegal nya, kitai mega patut rinduka Iya lalu meri pengidup kitai ngagai Iya. Nyadi orang ti pandai pasal bintang udah meri pemeri sida ti amat berega ke Jesus. Nyadi kitai mega patut nunda sida, iya nya kitai meri pemeri kitai ti amat berega ke Tuhan Jesus. Nyadi pemeri ti amat berega nya tubuh enggau pengidup kitai. Nyadi piring ti bau rengut ke Allah Taala. Pengidup kitai ari segi pengelandik kitai, ari segi ari kitai, ari segi penau kitai, ari segi resources enggau pemisi kitai, kitai meri ngagai Allah Taala. Nyadi sebedau aku ngujungka jaku kunsi tu, aku mai kitai sama nyeremin pengidup diri empu. Nanya diri empu sekalika kitai sanggup nitihka bala orang ti pintar pasal bintang ti datai ngagai Jesus maya iya ada. Sekali ke kitai baka sida ransing, sanggup bejalai jauh, sanggup meri iya pemeri, sanggup gaga ati, tauka kitai lembau, tauka kitai nadai gagit, tauka kitai ransi. Nyadi pagi tu, Roh Kudus bejaku ngagai tiap iku kitai, ngambika kitai nyerahka diri ngagai Tuhan Jesus. Laban lebuh kitai ngumbai Jesus nya Tuhan enggau Juruselamat kitai, kitai mesti sanggup meremi ngagai Iya, sanggup meri semua iya ti dikemisika kitai. Pengidup kitai, tubuh kitai, ari kitai, pemintar kitai. Aram kitai besampi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ke di serega, Tuhan kami meri nuan besai terima kasih. Laban nuan udah meri Anak Tunggal nuan, Jesus Kristus, datai ngagai dunya tu nyadi Tuhan enggau nyadi Juruselamat kami. Ngambika kami enda mati ketegal dosa kami, tang bulih pengelepas enggau pengidup ti meruan. Apai diatu kami nyerahka diri empu Tuhan ngagai Nuan. Kami minta ampun Nuan Apai. Enti kami enda gagit diatu Tuhan. Tauka kami enda ibuh. Tauka kami lembau dalam pengarap kami. Nya alai Apai kami besampi, minta Nuan nyaup kami Apai. Saup kami enggau kuasa Roh Kudus Nuan, ngambika kami teperansang sereta seruran ngembuan pengaga ke penatai Tuhan Jesus ke dalam pengidup kami. Nya alai Apai saup kami. Ngambika kami meri diri ngagai Nuan, baka Jesus ti udah meri nyawa diri ketegal kami. Apai kami nemu kami nadai ulih nanding pengerindu Nuan. Tang saup kami Apai. Ngambi ka igi pengerindu kami ka Nuan ulih matuk sereta tumbuh enggau galak dalam ati kami. Terima kasih Apai. Dalam nama Anak Nuan ti udah nyadi mensia, kami besampi. Amen. Aram kitai sama bediri nyebut batang pengarap kitai nyadi orang Kristian. Kami arap ka Allah Taala, Petara siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mulia Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai, ulih Iya semina utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang letak Pontius Pitus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ma ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu Perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesaika Iya udah bejaku seruan sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, eklika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti batisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Duduk. Jaku padah ke pagi tu keterubah uhh Kitai mengkang agi besampi ya awakka ministri kitai mujur dalam taun baru tu awakka semua orang bulih berekat ari Tuhan. Ministri Jaku Iban deka ngatur Hari Gempuru Besampi Taun 2022 tu. Apin kitai belabuh bejalai laban kitai bedau bejalai nya alai kitai deka besampi dulu ke taun 2022 lalu deka ngiadu pengawa tu begempuru enggau besampi. Hari gempuru tu iya deka diatur 29 hari bulan satu 2022 kena hari enam. Bepun ari pukul lapan pagi sampai pukul dua tengah hari ba Auditorium Parish Centre kitai ditu. Orang ti mai jaku lebuh maya nya ila iya nya Reverend Canon Alfred Damu lalu meri peransang ngagai tiap iku kitai ya. Semua kaban MJI tauka Ministri Jaku Iban Lebih agi ba sida Subdeacon Larry Des, kaban ketuai komiti MJI, ketuai enggau sapit ketuai tauka tiap pengawa MJI tauka orang bukai ti ke enggau dibai semua magang lebuh maya ari gempuru besampi tu. Jadi pom kena kitai register tu deka diberi ngagai semua kitai. Bala kita ti nadai bisi nama dalam WhatsApp kita tau. betanya enggau aku tau laban bisi telefon number kami ditu ya di belakang kita tau telefon enggau kami ya. Kedua, kitai meri penyinu ati ngagai sida ti udah dibai Tuhan pulai baru ngagai Iya, iya nya lebih agi ngagai Madam Veronica Pung, iya nya menyadi kitai empu Ruth Mason Pu Indai ti udah ninggal 26 bulan satu tu tadi. Tu besampi awakka Tuhan ngelindung sida iya, sida sepilik meri penyinu ngagai sida iya mega. Okey. Ketiga, kelas betetap 2022 deka diatur ya deka diatur kena bulan dua lalu kita ti ka enggau enda tau enda meri uhh ngagai opis kad pengenala kita enggau bayar 50 ringgit kena kita meli starter kits. Lalu form form nya deka ka dianjung kita ngagai opis sebedau 17 ari bulan satu tu. Ya. Awakka sida opis nemu ngatur tu lalu madah enggau kita meri kita program kemaya kita ulih enggau sida iya. Siti agi, gerija kitai Saint Faith deka ngatur Church Retreat 2022 kena lapan ari bulan satu ari enam teka datai. Berengkah ari pukul lapan pagi sampai pukul 12 tengah hari ba auditorium tu mega. Ya. Kita kita tau ya uhh madah ngagai aku laban disekat enggau retreat tu semina siti ministry sepuluh iku enggau uhh church retreat tu. Ya, program tau dipeda kita ba bulletin ti udah diberi kita kami ngagai kita pagi tu. Ketiga uhh Udah nya lepas nya besampi hari Satu keterubah ba tiap bulan ba Ministri Jaku Iban deka diatur 10 haribulan Satu 2022 kena pukul 7.45. Link mega deka diberi ngagai kitai enda lama agi ya. Aku harap ke semua kitai enggau laban ke taun tu kitai berat ke besampi lalu mega belajar ke Bup Kudus ya. Udah nya ke taun tu ke taun baru 2022 tu kitai bisi gerija bisi ngatur iya nya sampul surat church Church and Ministry Fund ti kita bedau kita tau ngambi ba di belakang din ba kutak da din. Lalu gerija mega meri terima kasih ngagai bala ti udah meri kena kitai nulung gerija kitai tu. Ngingat ke semua PCC members, PCC members deka baum 13 hari bulan 1 2022 hari 4 pukul 7 malam ba conference room ya. Lalu aum tu deka dipadah ngena Zoom. Pengujung ya, bala kita ti bisi anak mit enti kita ka nganjung ke sekula kita tau nganjung sida ngagai diperansang ngagai ngejerista nembiak kita anak kita ngagai Tadika Saint Faith 2022. Ya kita tau betemu ngagai kerani Tadika Saint Faith nya Puan Rose ya ari pukul 8 sampai pukul 4 lemai tiap hari Satu sampai hari Lima. Lalu kita tau mai salin surat pengada enggau dua iti gambar besaiz pasport anak kita. Ya, enti kita enggau deka nemu silik agi kita tau betanya ngagai Puan Rose ya. Lagu ngetu aku nyerah ke nyadi kitai Robert Ensali mai kitai sampi pinta. Aram kitai besampi. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Tuhan, kami beterima kasih ke jaku Nuan ti dibai Reverend Stephen pagi tu, iya nya pasal ti betima ke kebuah kitai patut andal. Kami besampi ke jaku Nuan nya Tuhan, tau nyadika pesan enggau ajar kami dalam pengidup kami. Pia mega ngambika kami berundingka jaku nuan nya dikena kami negapka pengarap enggau meransang pengidup kami ba nuan. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Keringka Datu Donald Juti, Bishop kami enggau mega sapit iya, Right Reverend Nelson Ugas, ke eklisia nuan ti betuai ke Kristus awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pengerindu nuan lalu mandangka mulia nuan ba sebelah dunya. Kami nyerahka bishop kami tu enggau sapit iya ngagai jari nuan, ngambika nuan bekereja dalam pengidup seduai iya lalu meri seduai iya penemu penau ti chukup enggau pengeliat ati Kena seduai iya ngintu diocese kami awakka bala raban gerija nuan mengkang kering sereta tegap dalam pengarap lebih agi ke taun 2022 tu ngambika semua pengawa ti udah diplan seduai iya ulih diaduka enggau mujur. Pia mega kami besampika ruang bilik seduai iya ngambika nuan ngintu sereta merekatka semua pengawa seduai ngena pengerindu enggau pengasih nuan. Tuhan ulih pengasih nuan Dinga ke sembiang kami. Ke parish kami Saint Faith, kami nyerah ke Wika, Right Reverend Canon Bradley, Reverend Stephen, Reverend Michael Pay, Reverend Ibo, Reverend Sika, kami besampi minta nuan semampai nulung enggau ngiring sida dalam semua pengawa ti dikereja sida ke parish kami kami tu. Ngambika sida ulih meransang semengat enggau pengarap nembiak nuan. Kami mega nyerahka bala bukai ti bekereja ke parish kami baka sida PCC, Subdeacon, Lay Readers enggau semua bala ketuai ministri. Kami minta nuan nyaup sereta meransang sida ngambika sida mengkang ransing sereta rindu bekereja ke nuan. Ngagai Saint Faith Church Retreat ti Ka diadu ke kena lapan ari bulan satu taun 2022 enggau mega enggau mega ari begempuru besampi Ministri Jaku Iban ti ka diadu ke 29 ari bulan satu taun 2022 tu kami nyerahka pengawa Dua iti tu dalam iring nuan awakka iya ulih diaduka enggau mujur sereta lanchar. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti bekuasa ti menggai perintah ke menua kami Malaysia. Kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Kepala Menteri enggau semua menteri Menteri baik ke nya ba perintah besai tauka ba menua Sarawak. Kami besampi ngagai nuan minta nuan bekereja ba menua kami tu ngambika sida ti bekuasa ulih bejalaika pengawa enggau manah sereta lanchar lalu merintah sereta bejalaika tanggungjawap sida ke menua kami enggau ati ti lurus ti tau pulai ke penguntung semua enda ngira bansa enggau pengarap. Ke menua kami Sarawak, kami beterima kasih laban pengawa bepilih ti udah dipejalaika enggau likun lalu kami besampi sereta nyerahka Kabinet baru menua Sarawak ti betuaika Kepala Menteri Datuk Tinggi Abang Johari ti baru udah dipadah dipaduka tiga hari ti udah. Ulih mai pemanah ke rayat menua tu nitihka langgur pemansang ti dipelen ngagai tiap bengkah tempat ba menua kami tu. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Diatu menua kami benung napi musim ujan lalu mayuh tempat ti semak sungai selalu kena ampuh penusah bah. Nya alai kami besampi ngagai nuan Tuhan awakka musim ujan tu enda mai penusah Ampuh baka taun-taun ke udah lalu besampi awakka nuan eh awakka semua orang ti bekuasa ngemataka tempat alai pendiau orang mayuh deka baka sida bomba, Jabatan Pertahan Awam, Jabatan Kebajikan. Sama udah bela sedia deka nulung orang enti sema penusah tu nyadi. Pia mega sida ti diau ba tempat ti selalu kena penusah tu sama mega bela udah bejaga-jaga ngambika tulihka pengelikun ari penusah ampuh bah tu. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Tuhan ti pemadu kasih, kami beterima kasih ke pengerindu enggau penyiru Nuan ke kami. Nya alai kami mengkang nyerahka diri enggau ruang bilik kami, pengawa ti dikereja kami ngagai Nuan. Kami besampi minta minta Nuan merekatka pendiau pengidup kami, pengerai enggau pengelikun lalu meri pemujur ngagai semua pengawa ti dikereja kami enggau nembiak kami nitihka jalai enggau peneka Nuan. Awakka kami ulih mandangka pemanah enggau pengerindu nuan ngagai orang bukai, enggau diri sama diri, enggau bala Kristian bukai mega baka Kristus ti rinduka kami. Diatu penyakit Covid 19 tu udah meng udah agi mengkang berampit ba menua kami. Kami beterima kasih ke nuan Tuhan laban orang ti kena rampit udah betambah kurang. Nya alai kami mengkang minta tulung, minta serayung nuan awakka kami tulihka pengelikun sereta Ulih diseliahka ari kena rampit penyakit tu, lebih agi ari varian ke baru ti dikumbai Umicron. Umicron. Kami mega besampi lalu minta saup nuan ngemujurka semua program ti dikena ngemunaska penyakit tu ba menua kami. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Tuhan ti pemadu kasih sereta pun semua utai. Seminggu ti udah kami udah nyambut Hari Krismas ti alai kami ngingatka ngingatka hari pengada nuan lalu ngejungka pengujung taun 2021 lalu kami beterima kasih ke semua pemanah enggau berekat ti udah diasai kami sepanjai taun 2021. Nya alai kami mega nyerahka taun 2022 tu ngagai nuan, awakka nuan mengkang nyiuh ke pengasih nuan, pengerindu enggau berekat nuan dalam pengidup kami, gerija ngagai gerija kami enggau mega ruang bilik kami. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kami nyerahka sida ti benung nat ke penyakit ti berubat ba sepital, ba rumah tauka dini-dini endur sida iya diau. Nya alai kitai sama nyerahka sida ti bisi kena tuntung tauka sakit ti sakit ti benung berubat diatu. Kami besampi minta nuan geraika sida ari penyakit ti ngemedis sida sereta meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Tuhan ulih pengasih nuan, dingaka sembiang kami. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ke udah mati arapka Kristus. Kitai ngingatka sida ke disayauka kitai. Nitihka semaya Nuan berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Faith enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami ketegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai besampi ngadap Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi ruti Nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awak Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai bediri. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Duduk dulu. Aram kitai bediri baru. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi roti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Puji ke Nuan, Tuan Allah ti Petara semua dunya, laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur, lalu digaga jari mensia, iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ke Allah Taala belama-lama. Kitai ngena Sampi Eucharista ti ketiga. Tuhan bisi ditu, Roh Iya bisi enggau kitai. Angkatka ati kita, kami ngangkatka ati ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Enda ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Apai kami meri nuan terima kasih enggau puji ulih Jesus Kristus Anak Nuan ti dikerinduka Nuan. Laban Iya endang Jaku Nuan ti idup. Lalu ulih iya nuan ngaga semua utai. Iya udah diasuh nuan datai ulih pemanah nuan nyadi penebus kami. Ulih kuasa Roh Kudus nuan iya nyadi mensia lalu laban iya anak nuan, diadaka Maria Dara Tuchi, iya pegari dalam dunya tu lalu diau begulai enggau mensia. Iya entepaka jari ke kami ba kayu regang, iya ngalahka pemati ulih iya ti mati ke kami. Lalu mandangka pengangkat iya ari mati ulih iya ti pulai idup baru. Nya alai iya ngamatka peneka nuan, lalu ngulihka nuan raban orang ti kudus. Lalu diatu kami meri nuan terima kasih laban ulih jaku iya ti nyadi mensia, iya mandangka panchar mulia iya lalu mai kami pansut ari pemetang ngagai penerang nuan. Nya alai sereta enggau melikat, enggau pengulu melikat, enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai, ti bemulia, lalu berari muji Nuan, ku kami, Kudus, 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 Tuhan Allah Taala ti pengering, ti bekuasa. Serega enggau dunya penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosanna dalam endur ti pemadu tinggi. Duduk. Tuhan nuan endang kudus, ti pun penatai pengudus. Asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan sereta nitihka peneka Nuan. Awakka roti enggau ai anggur tu nyadi ba kami tubuh enggau darah Anak Nuan, Jesus Kristus. Laban malam ke tungkah Iya mati deregang, Iya ngambi roti udah Iya meri puji, Iya mechahka roti nya. Lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut, pakai, tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk, lalu udah iya meri puji iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh, kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Aram kitai ngaku misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai, ngingatka pemati Iya ba kayu regang, ke piring Iya ti chukup sekali aja dikena muai dosa mensia, sereta andal ati ke pengangkat Iya ari mati enggau pemulai Iya ke serega ti bemulia, sereta mega nganti penatai Iya baru dalam mulia. Kami mela tu ke pengingat Iya ti nebus kami. Kami meri besai terima kasih ke Nuan ti udah nerima kami bediri di mua Nuan lalu betuai ke Nuan. Kami ngadap Nuan ngena roti enggau mangkuk tu. Kami besampi minta Nuan nerima pengawa tu ti endang patut dikereja kami, iya nya piring puji enggau terima kasih. Asuh Roh Kudus Nuan datai di atas nembiak Nuan. Lalu gempung semua kami ti bebagika roti lalu ngirup ari mangkuk siti tu. Awakka kami enggau semua orang ti tuchi tau muji lalu ngemesai kemulia Nuan belama-lama iya. Ulih Iya ti pun semua pemanah, Jesus Kristus Tuhan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya, sama dalam Iya, lalu sama saum enggau Roh Kudus mega, semua basa enggau mulia diberi suh Nuan, Apai ti bekuasa, datai ke belama lama iya. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya mega di di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun kami penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji lepas ke kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechah ke ruti tu awak ke bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh kitai endang setubuh laban kitai bebagi ke ruti siti. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuan kitai ti diberi Iya ke kitai. Enggau darah Iya ti pansut Iya ke kitai. Pakai enggau irup ke semengat Iya ti mati ketegal kitai. Lalu sambut Iya dalam ati kitai enggau pengarap sereta meri puji. Tubuh Kristus meri pengidup ke nuan. serata dunya. Ba serata dunya. Nyadi diatu aku mai semua bala ke enggau kitai sembiang online sama nyebut sampi tu. Jesus ku, aku arap nuan bisi dalam sakramen pemadu kudus. Aku rindu ke nuan ari atas semua utai, lalu bisi pengingin nerima nuan dalam semengat aku. Taja aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, tama meh ke dalam ati aku dalam roh. Aku merap nuan lalu ngasika nuan bisi dia lalu ngempung aku sepenuh iya enggau nuan. Anang sekali-kali ngasuh aku beserara ari nuan. Amen. Nyadi diatu kitai ngenjukka pemeri kitai. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjukka nuan. Sampi udah nyambut. Semua puji ke nuan Tuhan ti pemadu bekuasa enggau Raja menua serega. Laban nuan udah nganjung Anak nuan ke dunya tu lalu nyadi baka kami mensia ti diada ke siku indu dara tuchi. Awakka kami ti udah diada ke baru dalam Iya, Iya tau terus diau dalam kami sereta merintah ba dunya tu baka Iya ti merintah di serega, diatu enggau belama-lama iya. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Asuh kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami, awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan ulih Kristus Tuan kami. Amen. Semua. Tuan Allah ti Pemadu Bekuasa, Kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih Iya kami ngenjukka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Pengerindu Tuhan Jesus mai kitai ngagai Iya. Kuasa Tuan Jesus ngeringka kita dalam pengawa Iya. Pengandal Tuan Jesus ngisi ati kita. Lalu berekat Tuhan ti pemadu tinggi, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Pulai kita enggau selamat, rindu, lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Dalam begitu sebedau kita mulai ke diri, kita mai setiap lagu. Apai kami nyerah ke pemulai tiap iku kami hari endur tu Tuhan. Ini yang jaga kota kami Tuhan, ngambil kami selamat datai ba endur ti dituju kami. Biar mega Tuhan sepanjang minggu tu apai kami minta nuan nyaup kami, nyaga kami terus ngelindung kami hari semua penusah hari semua penguji Tuhan. Ngambil kami Tuhan boleh datai baru ngagai rumah nuan tu ba minggu ti, ti, ti baru Tuhan. Terima kasih apai kami nyerah sampai tu. Dalam nama Jesus kami bersampi. Amin.